puwersa kan news team. Si Jomar Bien sa 1st District, si Jimmy Nasalita sa 3rd District, si Al Armario sa 2nd District. Sa kuya, yan ang mga compadres. Katuwang man si Ans Galero, si Renz Luna, buda si Luwens Nabarcena. Sa Manibela, si Henry Boy Mata, ang sa technical control yaon sa kuya mana favorito. The man from Barcelona, Manuel Manny Tutanez. Talagang foreign sounding name, ano? From Barcelona, Manny Tutanez. Sa newsroom yaon dyan si News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitoran sa muya pong News Manager Mardela, the birthday boy Manny, o kaya si News Manager Mardela daing iba. Sadit sana pero tian, sabi ni Papa Mar. Sa IT, si Mark Sian Madrid, sadit sana pero malanit. Sadit pero malanit. Yan. Ayun o, tama na ki Mark Sian diyan. Si NMR, sadit sana pero tian. Sa ki Mark Sian sa IT, sadit sana pero malanit. Sadit pero malanit. Garima oran, mag-ingat tabi ano. Ako po sa indong lingkod an sa indo pong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon from the Philippines. Sa gabos na naghihiling sa DCGB News Online, netwide, worldwide, on-air, online. Pati naman po sa YouTube, gada hapon, galing sa Pilipinas. Lamang tabi ang meriendahan, taod-taod alas 5:30, yung sa tuyang Our Mother of Perpetual Help Novena tabi, no? Dahil kita pagpuknat sa pagpasalamat sa mahal na Birhen Santa Maria. Sa tuyang mga pigpapakimaherak sa amang Diyos, napipagi ta kay Mama Mary, Our Mother of Perpetual Help Novena. 5:30 po yan, madadangog digdi sa DCGB. Sige, igwa o dai, diit o dakul. Happy merienda tabi sa Indo. Igwa o dai, diit o dakul man agadangog sa tingog ka kay Bicol Target. Diretso man na sa tuyang programa. Luwens, marhay na hapon, please go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga parantabay. Location tabi Sir Pio, onidigdi sa may Northern Boulevard. Legazpi tabi Sir Pio. So pinagkukonstruir pa sa nangunyan Northern Boulevard tabi Sir Pio. Dahilan ta sa mga oras na inigaroday na nintakot. Ang mga residente po undigdi sa Pigkale, Sabang, tapos baybay area sa Kudsan Roque tabi Sir Pio. Dahilan ta ruluwasan na. Dainin mga face mask. Sus ko naman sa inyo na porosyon dyan. Digdi ni tabi Sir Pio sa coastal area, so pinagigibong Northern Boulevard. Northern Boulevard, so pasiri, so hali dyan sa may San Roque. Roger to the tabi Sir Pio. Oho. Stretching na ini dyan sa may Pigkale and Sabang. Sundo na dyan sa Pigkale Sabang sa may pier. Roger to the tabi Sir Pio. Ano dyan? Free for all na, normal na. Oo, free for all na. Normal na ang sitwasyon pag ilingon ta. Tagruluwasan so mga aki. Abisar kayat may nag-iirinuman. Anak ni Teteng naman daing sus ko. May nagchichirismisan. Buda, so normal na ng gadag. Pupuro ko dan sa mga aki. Dainin mga face mask.
ni Iyo. face shield, tapos din in physical distancing talaga, Oho. na kung sain, kung may magbukra na naman digdiong, may magbutwa na naman digdiong na may maghilang, talagang ana posibilidad kay ni grabe na naman oro lakitan kung lumala ang sitwasyon. Sana daiman. Correct. Tapag uminabot naman sa araw ka na punto, pag pinag-lockdown na naman, ang mumudaho na naman sa gobyerno. Correct. Oh, ano na naman ngaya ini? Ano naman ngaya ini? Roger. Diba? Sus ko man ba ya? Oo, kaya kung manunod aron tabi Sir Pio, digdi sa lugar na noon ang bitan, mamamasdan na talagang ang mga tao man sa nanugad, minsan nakaipuan basulon kung nanatad na nagkakaiguanin mga malalang sitwasyon, arog ka na pagpara kanayap ka na COVID-19. Ilanta sa siring na sitwasyon man ngani, kung magigirumduman ang lokal na gobyerno, maski ngani sa Alcalde Noel Rosal, ulit-ulit na makakaparaas na tabi Sir Pio kikakapagirumdum na mag-obserbar ng gadgad physical distancing, obserbar sa minimum health protocols, alaga digdi sa coastal areas, digdi sa pinagkikipong Northern Boulevard na day pa man nangagian nga ni Kiauto, puwerte na digdi, Virilo na gabos, mapaaki, mapagurang, kay mga adult na tabi Sir Pio, dahil na nag-obserbar ka na minimum health protocols na yung kuta na pinagpamangapudan kan lokal na gobyerno nga ni Dante magparkanayap ang patakot kan helang na COVID-19 digdi sa Legazpi. May nag-iirunuman pa. Ay nag-iirinuman, Harampangan. rampangan, sarong baso. Sus ko. Baya, sige. Kung kaya talagang pinag-refer namin ng TCG Benyos ulit-ulit man sa mga kapitanes di barangay, sa mga naunampitan ng lugar tabi Sir Pio, sabi ninda, dahil nasinda kayo ni nagkulang, kundi talagang ang mga residente ninda, talagang matatagas ang payo. Sus Mario Joseph. Sige. Pagyayari. So yan tabi Sir Pio, ang realidad na sitwasyon digdi sa Legazpi Port area. Ako po si Luens Burse Barcena. Salamat tabi Luen, sali dyan sa luwas. Pera de los Buenos o kaya Pera de los Ubos baga ano, igo kitang kasabihan. So, ask not what the government can do for you, but rather ask what you can do for the government. Kung sa Bicol, day ngaya magparahapot kung ano ang magiginibos sa imo kan gobyerno. Kung di haputon mo man an sa diri mo, kung ano ang pwede mo man nagibuhon para sa gobyerno. In which case, oni bagatabi na para simpleng physical distancing, face masks, budaan day pagkaparatiripon-tipon, day ta pa madurudagdagan an diit na sanang sakripisyo ta na sa masunod na taon, igwan ang bakuna. O ang gobyerno baga, ginibo naman ang gabo, sagkod na bangkarote na nga ni. Sa totoo lang, ang mga lokal na gobyerno ngunyan, kamo mga matatagas-an payo, Pera de los Ubos. Inyang itanom nido sa isip nido, dahil kamong diretso na magparahagad sa gobyerno nintabang kung kamo mismo contributory sa problema. Kamong mga matagas-an payo, dahil nag-face mask, nag-iirinuman, nagharampangan dyan sa barangay, nagkakarawat sa mga aki, dahil pigasaway kan magurang. Pag igwan ni nag-COVID naman dyan, dahil ka mong diretso na mag-agrangay na sa gobyerno. Ta ibalik ta duman. So, pinagasabi ta na ask what not the government can do for you, but ask what you can do for the government. Simpleng sharing kan sa indong responsibilidad, dahil nindo maginibo. Kaya nakamunin diretso na mag-agrangay pa. Ta ikadua, ang gobyerno, bangkarote na sa pundo. Sa totoo lang. Pipa ino-ino na sanakan mga gobernantes niya to ang natatada pang kadiit na budget dyan sa saindang kaban de gobyerno. Pag nag-lockdown, matunganga na naman, mahagad na naman ng rasyon oral daw sa gobyerno. Ano pang isusustinir? Bata bagang ngunyan sa Legazpi, tulong aldaw ng sunod-sunod na zero. Salamat sa mahal na Diyos. Pag naman tinirta yan, baka lamang maglaog sa isip kan sa tuyang mga gobernantes. Nahagadon sa gobyerno nasyonal, rumdum mo ka ito mani, kanso nagpupuon pa sa nabaga so COVID sa Pilipinas, kita digdi sa albay, zero ka ito. Naglaog ka ito sa hororo na Mayor Noel, buda na Governor Al, buda so iba pang mga alkaldes, naramdaman na ito man sibot sa pagtiripon, nag-attender kita ka ito. Diyan sa guest house,
diyan sa Kapitolyo, ang consensus ka ito, kunday kita nalaugan maninin COVID, so albay, sarado ang teritoryo kan albay, kita digdi normal. Iyong plano. O sana, kitang mga taga-Legazpi, halimbawa, mamantinir ini, inda kon makonsiderar ini kan local IATF, Buda Incident Management Team, bada nara Mayor Noel, baka lamang makonsiderar. Halimbawa, 2 simana kitang zero ang Legazpi mani. Halimbawa, 2 simana ang zero sa COVID. Ano daw kung i-lockdown ang Legazpi? Dahil nango nanin magparapala og basang-basang. Sagko daday ning sertifiko medical, mani ba ko? Pagkatapos, kita digdi, ibalik sa normal. At least Legazpi. O habo nindo ka iyan. Sustiniran ta, tanganing makumbinsir ta, ang lokal na, ang nasyonal na gobyerno, na kita digdi sa Legazpi, kapable na maging disiplinado, asin kapable na matumangan ang COVID sa tabang kanamang Diyos, na zero na kita digdi. Dit na, taday pa kitang bakuna. Yan na responsibility emanates from the family. Kamu familia. Ay nanguna pagparapakarawato na naki man dyan na dahil naka-face mask. Kung talagang dahil mapupwedeng dahil magkawatas, kay puhan man mag-socialize, mag-face mask lamang. Mako, so mga gurang-gurang naman, dahil naman pa. Kung mairino, mantig sararong baso. Pabuti man ako. Ay, baga tabi, ade. Yan. Ay, nako, pera de los ubos. Dahil kita mag-arog duman sa Estados Unidos de America. Sa Estados Unidos de America, dahilan sa sobrang liberalidad duman, ang COVID, oral daw, mil di mil, nauulakitan. Taduman dahil, demokrasyang todo duman. Papag face mason mo, ralihan ka man eh. Natural duman, dahil mga for face, bahala na kung sisay sumaulakitan. Kaya duman, mil di mil, ang kaso duman ng COVID, oral daw. Sa Estados Unidos de America, nasobran duman ng demokrasya. Kaya baga duman mo yan, pampirang surge naan sa US na COVID. Kita digdi, sarong nasyon na pobre, sarong siyudad na pobre, magtarabang-tabang tabi kita. Ang grabing sakripisyo na baga, supirang bulan itong linakdown. Nako, dahil pa ka mo kay tunanaram. Tulong aldaw na kitang COVID-free. Sana mamantinir ini sarong simana, 2 simana. So ultimong nag-positive kita was 3 days ago, saro na sa naman eh. Itong saro, siyempre ma-contact trace ka ito. Hopefully, diit sa naso nakahalubilo ka ito man eh. And kung igwa man naturalmente nakahalubilo, so nag-positive na ito, sana diit sa nabuda, sana gabos ito negative. Kung gabos ito negative sa COVID, tapos na istorya. Dahil na ning masunod pa. Tasaro na sa nasunod kung man eh. Nag-positive 3 days ago. Siyempre, saro, ma-contact trace ka ito sa mga close contact. Inda ko sa nangani, kung so report ka sa bago ni Ans, nakasabay na duman, so 87 mahigit na pinag-contact trace sa bilog na Albay, o sa bilog na Bicol, saro sana sa Albay, sa Ligaw, sa Legazpi dae. Sana nakasabay na duman, so mga naka-close contact, kaya itong sa ultimo nag-positive sa Legazpi, na negative. Kung arog ka iyan, maray-ray na kita digdi sa Legazpi. Ano po? Kaya sustiniran tabi, please naman, yanda sa Norteng Barangay, diyan sa may Boulevard, sa Norteng portion, ako. Sabi man ka ini, this is a fake pandemic. Sige na tabi, 7899, kung sa pagtubod mo fake pandemic, sige na. Sangungo na dyan sa may mga COVID tabi, pumasiring ka na dyan sa mga hospital na may COVID, dyan sa BRTTH, ika 7899, kung fake pandemic ang pagtubod mo, pumasiring ka na dyan sa BRTTH, fake ining COVID, malaog ako duman sa may mga COVID. Sige daw tabi. Kung iyo man agad ang paniniwala mo, dahil kita mapugol kaan sa imo. Basta ang challenge yun sa imo, dumumang ka sa BRTTH. Ako tabi, dahil naniniwala ka ng pandemic na ini. Pasiring na dyan sa BRTTH, sangungo na kan COVID. Kumbaga, tabi, iyo man ang paniniwala mo, dahil kita mapugol kan sa imo. Basta,
dai ka man ulakit kung maulakitan ka. Ano? Ege, alas 4:30, sakto nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Di kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sapit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. This is it! Tuon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninfuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Tinuulita, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ko ang presyo, halos nadugli na ang benta ko, asing nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute.
Namibidan sa albay inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya, Surf kaya-kaya. May dagdag pa, Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Iguanang nasyon mani duman sa Europa na sa masunod na simana ha. Sa masunod na simana, mapuon ng magbakuna kontra COVID. Iguan na po. Taod-taod mo niyan ha. Dahil ka mo magpuknat. Iguan ng bakuna. I-injection na sa mga tao. Next week, sa sarong nasyon duman sa Europa. Kung sa iniyan, taod-taod ay tabi maghali. Migong King. Nako, dyan da sa may Robinson. So, mga yaon dyan na nag-i-standby, mga parapadyak, nagisirigarilyo pa, dahil pang mga face mask. Sus Mario Joseph naman, oh.
Migong King maray na hapon tabi isay mo. Kompadreng Jimmy, okay linya ni Pading Jimmy, dahil napuputol. Sige, Kompadreng Jim, go, go, go. Yes, salamat tabi pa rin. Maray na hapon sa mga barantabay, sa mga dagdag niya itong barayta. Kuminiran sa barangay Matakon. Kaana po lang gidailan sa original na huroron. Sinabi ni APIC General Manager Apo Alvarez. Alvarez, Oho. ang kuryente na mahali sa Iriga, mga ngaragi na sa barangay Matakon, diretso sa Libon. Mhm. Kaso banggi, naglalao, mapapailawan na so barangay ni Kagawad John Villar. Okay. Ikinabiglakan mga taga-barangay Matakon kan nagliwanag so sa inutan na barangay sakop kan Libon, partikular San Agustin. Mhm. Samantalang ang kuryente uminagi sa Matakon. Luminayog. How come ngayon na naglukto sa kuryente hanggang ngunyan, Oh, dahil kuryente sa Matakon, nadaiman ng ibang linyang aagihan. maagi natural sa Matakon. Correct. Nagluktos nga di sa Matakon. Oto na ngayon sa San Agustin, kasunod na barangay, iyon igwang ilaw. Kumbaga, Kompadreng Jimmy, i-simplify ang retrato. Barangay A, pasiring sa barangay C. Ano? So, kuryente, hali sa barangay A. Igwa ning saro sa ng linya ng kuryente. A, B, C. So, A, igwa ng kuryente. So, B, da A. So, C, igwa. Samantalang, so inot na hororon, kaya maagi ngayaan kuryente dyan sa Matakon, papardaroy do yun tangayan, pasiring sa Libon. Yan! Kaso bagong aga, nakadalagan atabon si Kagawad John Villar sa opisina kan APIC sa substation sa Ligao. Iyo. Para ipakihumapot kung na paano siring ang sitwasyon. Ang problema, dahil niya inabutan so in charge na si Engineer Isos Sigubya. Ang ginibukan konsyal, mauli naman siya duman sa Matakon. Naputon siya kan mga konsyal baya siya kan munisipyo. Oho. Naputon siya kan kabarangay. Ano nang iwan? Oho. Dahil man siyang ikakaripok. Dahil man niya inabutan naman. So in charge. Sa indo pinagi sa kuryente, Kompadreng Jimmy, no? Dahil man ibang wire na Dahil inagihan. man ganing nako ang kasimbagan si... Dahil man niya inabutan sumasimbag. At kinipo ni Kagawad John Villar, Oho. inapudan si Congressman Didi Cabredo. Oho. Tapos, dahil pa nakontento, inapudan pa sa point pa ni Congressman Joey Salceda, Opo. si Madam Milabal, Oho. para ipabutan parehas na concern. Iyo. Natural, mga action man bagay, mga action man sa inarapunan, si Congressman Didi, uminapod bagay dyan sa APEC, si Madam Milabal, baka uminapod man kay Congressman Joey, Oho. Mangamon tabi piyo, nagpaabot na nin minsay so APIC General Manager Mhm. sa aga ngaya Kagawad. Fully energized na ngayon barangay Matakon. Sa indaw nag-agi sa kuryente. Ganyan nga alas ni Kagawad. Naglukso daw ngaya digdi sa Matakon. Nandong yan rason. Bad may sikretong linya ng kuryente dahil na nahiling. Makagalas nga na eh. O bakit igwa sa na dumaning? Itaasa na, i-switch on. Dahil pig switch on. Hindi, doang congressman na ninapunal. So, anong hindi numero? Sa aga na nga, i-fully energized na. Jesus Marios. Unyan listakan mga napailawan ng mga barangay digdi sa 3rd District pa na eh. Go. Excuse me po. Mhm. Ginubatan, 44 barangay, 41 na napailawan. Tulo na sa nagdae. Villar, 23-11 na napailawan. Ay, dakol pa. Libon, 47, 7 na napailawan. Mas dakol pa. Dakulong pa sa Libon. Ligaw, 55 barangays, 45 na napailawan. Iyo, oho. Uwa, 53, ngunyan, 15, pero nagdagdag na yung ngunyan na pagkaldaw. Iyo. Sigun kay Mayor Escoto, may mga nakadagdag niya, dahil na-post ngayon, Oho. nadagdagan na yung 15. Iyo na sa mga laterals. Na kung saan, nangangamuti na dyan so APEC. Tama. Yan, sige. Teodoran, 33, 23 na napailawan. Sige. Pulangi, 44, 19 pa sa na napailawan. Uy! Kaya duminalagan si Kagawad Villar. Si Kagawad John Villar. Mm. Samantalang nga si Kong Joey, pinadara sa task force
19 pa sa nalugod. Iyo na nga ni. Sige. Anyway, nagtatrabaho man natural ito. Baka sana may mga rason-rason man. Oo. Pero bigla lang man na ang sabi baga bago Christmas? Bago Christmas, fully energized na nalbay. At ayan nga ni kumpadring Jimmy, ang itanom nida sa isip nida sa momentong ini, mga nagtarabang sa to pahali na mission accomplish sa sinda, mga backbone may linya na, bahala na suapik from backbone pasiring sa mga kalye, iskinita, Sabi pa din 10 days pa. Yan, aha. Dumana nangangamuti suapik. Lahat-lahat na naman yan. Ay, sige. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Iyon na ba yan? Sabuton ta po. Na day talaga. We sympathize with APEC. Sabot ta ang sitwasyon. Talagang day kaya because of manpower and logistical constraints. Grabe man sa indang paghinguha. Grabe po. To the point na may nagkakakuryente na talagang may squeeze up sa indang kapabilidad sa limited na resources. Pero talagang, sabi na nga ni, realistically dahi kaya. Kulang sa tao, kulang sa logistics. Ining mga nagtarabang sa to, mga backbone man sanaan kontratakaan. Igo nga ni nagpaparatek sa to sa Bakakay, pigtatabangan dakan mga taga-Meralco na mapakaray sa mga lateral lines, tig para pugulan dakan APEC. Inda kunata. Okay. So yan po tabi, halatun ta na sanata, iyon na ini. Na sana kung may makahurong kita mga official kan APEC na mais-question ini kan publiko na sa mga masunod, although dahi tapighagad na magkaigon ng kalamidad, pakihurunan man ining mga nagtatabang sa to na after the backbone, ining nagtatabang na mga hali sa iba-ibang mga kooperatibas ng kuryente, after kan backbone na mahirahay, tabangan pa rin nagkapirang simana sa mga laterals. Duman kita nagkukulang. Duman nagkukulang so APEC. Duman nagkakaiguan ng problema. Napakuryentihan man ang mainline, pagharali kaan, linya por linya, iskinita por iskinita, kalye por kalye, duman kulang so resources, tao asin logistics kan APEC. Kaya arog po kaan ang sitwasyon ngunyan. Eto na po. Igwan ng sarong nasyon sa Europa, mapo nang mag-indiksyon kan bakuna kontra COVID. Igwan na po. Next week na mapo na kung Kaya siguro it's high time na tabangan ta na ining Pilipinas na makaarog na sa ibang abantidong nasyon. Dahil na kan too much crab political mentality Dahil na. Ini-eleksyon ini sa to. Sa ibang nasyon mabakuna na next week. Kita digdin, ang piga para atubagan ta, suiwal kang presidente, bodabi si presidente. Piga para to, kiso presidente, kan bumiltada su presidente, daragi su tawo. Isa Marios. Samantalang sa ibang nasyon, daikaan, uya na so mga nasyones abantidos, igwan ng mabakuna. Next week, tabi, babasahon ko ang istorya. Ini po, pinagpaluwas kan sarong lehitimo na news source international. Bako ining pipingo-pingo, bako ining peke na news. BBC News mismo. Breaking news ini, sabi digdi. COVID Pfizer vaccine approved for use next week in United Kingdom. Aprobado na. So vaccine kontra COVID kan Pfizer duman sa UK, ibabakuna na next week. Iyan ang mga abantidong nasyon mani. Daing dakol na politika. Daing dakol na burutungan pa ibaba. Sisay man ang presidente nagtutukaw. Tabi. The UK has become the first country in the world to approve the Pfizer-BioNTech coronavirus vaccine for widespread use. Kainot-inoting nasyon sa kinaban
na aprobado na ang pagbakuna taigo na sindang na-discover so Pfizer mo the BioNTech. Sabi digdi, British regulator, the MHRA, says the jab, which offers up to 95% protection against COVID-19 illness, is safe for rollout next week. 95% efektibo na bakuna kontra COVID. Immunization could start within days for those who need it most, such as elderly people in care homes. Iinuton so talagang mga nangangaipo, medically, mga maedad na, gabos. Duman sa UK. So United Kingdom nag-order na nin 40 million doses, enough to vaccinate 20 million people. Taduang sunod ining bakuna. Uyogon mo an. At kung araw na kita kan kaabantido, siguro manginginabang man kita tulos. Nag-order na daning 40 milyones na doses nin itong supang bakuna na ang iiniksyon ng kaan 20 milyones na tao. Sabi digdi, around 10 million doses would be available soon, with the first 800,000 arriving in the UK in the coming days. Uyogon mo an. It is the fastest ever vaccine to go from concept to reality, taking only 10 months to follow the same developmental steps that normally span a decade. Kung sa Bicol pa simple unta sana, pinakamadali, pinakamakaskas na na-discover, na-develop. Na kumbaga, kung ikumpara nga ni dapat dekada ang pigbibilang para mas na makadiscover ng bakuna, pero ini may pinakamakaskas. Yan. Lagtawan ta na ining iba pang mga yaon digdi. Around 50 hospitals are on standby and vaccination centers in venues such as conference centers are being set up. Nauyugon mo man ni makaibog duman. Ready na sa mga ospital. Buda sa mga vaccination centers. Pighanda na. Kita digdi, nga, takita pobreng nasyon. Politika ang pigpapadanay ta. Sisay man na nailir na presidente, gobernador, vice-gobernador, senador, bibotong paibaba. Ining mga bantidong nasyon da ikaan, yan na, mabakuna na next week sa United Kingdom. Uyogon mo an. Tabi, nako, sa aga putok ang baritang ini tabi, nadangog danindo sa Bicol target. Nagkapira sa na nagkadangog, tadit ng paradangog ta. Sa aga dakulo na iyan. Tabi, sabi digdi, we have the first emergency approval for use of a really effective vaccine. Truly heroic. So Pfizer, anainot, duman sa United Kingdom. Uyogon mo an mani. Makaibog Salamat sa amang Diyos, taiguanan nin bakuna. Itutudok na duman sa mga yaon sa United Kingdom. Kaya let this be, sabi na nga ni, for us, a panalmingan na tumabang na kita nin todo na makakuha na kita, makaarog man kan sa mga nasyones abantidos. Arog ka ini So US na Center for Disease Control, nagrekomendar na ang quarantine period sana, gibuho na sa ng 7 days. Yan. So US yan US. Okay? So yan po tabi, na mga istorya niya tungo niya na pagkahapon, lokal, national, international, halo-halo na po yan sa Bicol target ngunyan pong pagkahapon. Alas 5:30 tabi, ang banal na ining Perpetual Help Novena. Sige, salamat po kan sa idupag hinanyog asin mahal na Diyos ang magbantay.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Dr. Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa finale ng Pilo Panalo sa Coke Studio, head count po, Sarah G, Moira, KZ, December Ab, and many more. Catch the grand raffle on the Coke Studio YouTube channel, December 5, 4:30 p.m. Panalo sa Coke Studio. Promo from September 7 to November 28, 2020 per DOH FDA CFRR permit number 0737 series of 2020. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Kahit tulog na si nanay, konting iyak ko lang, gising agad. Kahit sa gabi, umaasa si baby kay nanay. Lalo na kapag nagbe-breastfeed pa siya sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Wala talagang makakapantay sa pagmamahal at sakripisyo ni nanay sa pagpapalaki kay baby. Idol ko si nanay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID.